Ghoer-eu gaq aqyuif aqnyir deuq-anr yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lor-e. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan dzar-ir tiqnan aqjawr nan keuvlar, Miqyaer jaceuq-aer nan keuvlar-eu baqda mirnae, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr bae narhaq lar ma lor-e. Nymq-mr jir ni COVID lafkhoer nargawr heu-aer ma, ghawqmya jeq, ghawqmya ghaq, ghawqmya gar narluf nga lor-e. Aerkhawf ni hawlef ngae, aqduimaf jir ni har ghaenya lof-aer yayanr nga lor yanr beu. Aerkhawf ni par-aer maqyaer par-aer nyawq ler par narlar lawr khawf ni teunav nav-aer maqguv ni lawr. Nuima yawtsof tsof-aer ghae-awr nae, yawqha mawrdo yawqha sharnoeq hawr nae arnavni ghaenya laer ardzaeq maqdzeur nar khawf ni yawqha yawqha tov kaf tov-aer nae tov lavsav khawf ni teunav nav-aer maqngeur nga lor-e. Ghawqmya gar narlar-eu khawf ni taqler maqshir ni heulof-aer dzeur khawf ni jawr nga. Nar nymr jir ni lartaqba aqduimaf taqmeuq lafkhoer maqaer, วัคซีน tsawv paw jir ni laejae duidui-awr nae, nymr nar yawqgar navluf lawr, yawqnan navluf tsawv duidui luf nga aqyuif aqnyir deuq-eu lawr. Noeqtmq ma lor-e. Aqduimaf วัคซีน teu yawqghaq navluf myaqmyaq tsawv jir-euq taf nar khawf ni tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq nya taef-a laer, nargawr hmq-anr bae baeqler nya taef-a laer noeqtmq ma lawr. Aqduimaf วัคซีน tsawv dzeur-eu taf nar maqyaer par narlar-eu khawf ni teunav nav-aer shir paq-aer khawf ni maqngeur ni, teunav nar maqkan baqda mirnae, nyiq sawr paeq nar aqduimaf jir ni tsaeqtan nar lof-aer tov-aer yadaef keuq-eu jeq nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nargawr heu jir ni bibyov-aer nmr sharnoeq ngae maqawf-eu jeq nga lawr. Aqjeq mirnae nar yawqnan navluf tiqnan sar tiqnan nar-eu myaqlar-eu baqda mirnae aer ma. Teumirnae narluf-eu tsawrhaq deuq maqaer, guv-eu gav lafkhoer jawrluf-eu deuq khawf ni ardzaeq-aer maqnoeq shaq dzeur ni lawr. Miqyaer-anr guiqlanq sar sar-aer Miqyaer ghoeghoe-aer, yawqha mawrdo yawqha yawmuiq muiq-aer lavsav lavsav-aer daef-awq aqyuif aqnyir deuq-or. Aqduimaf ir-eu lar-eu yacan nar khawf ni maeqtsanq yawmuiq-aer tsanq-anr nae, แอลกอฮอล์ yawqjawr navluf aqlaf-anr juif juif-aer lawr. Lokeu ymq deuq lokeu dawv-anr taq-awr, lo ymq deuq lo dawv-anr taq-awr nae, yawqjawr navluf aqlaf juif shawr juif shawr-aer heulof-aer yacan nga lor-e. Teumirnae heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Iqnan Jarlif tiqdeuq-anr bae ghoe nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, mq khoertav le-eu garma khoer aqgeu kanr nga laer heulof-aer tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Heu nar Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1 nae 7 lafkhoer keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma iqnan lawr. Ngar Aqkaq sanqbof pawnae tiqpov gui ma lor-e. Uqdzan nar heulof boftaq nga, Aqda jawrgar le-eu garma Yeqsur mae laer lawr. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf nuima shaqzanq taqmr. Miqyaer-anr jan-awq. Ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawrzar lavsav ler ma. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar dawrcoeni aer ma. Ngar jawrzar lavsav ler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuqlaf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma. Ngar le-eu laer ghae-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma nawmaf siqnya mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq gar le-eu laer ghae-eu ngamaf maqsiq nya nya. Nawr le-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma ngamaf-anr aqjox-aer siqnya nmr. Tormav-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a. Nymq-mr ngar aqsurghaq pyeuf-eu nawmaf siqduq-eu mirnae, ngaq Da aqsurghaq pyeuf-eu siqduq taef-a. Iqnan taf nar, nawmaf aqyawf-anr yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq ghaq-eu mae jeq lor-e. Aqmeq lawr. Heu nar Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae ngaeqnaeq-euq garkawv pyeuf mae lawr. Nawmaf nuima taqnoeq shaq taqnoeq zanq jer. Aqjeq mirnae aernar, ngaq Da jawrkhar maqngeur nar, mq khoertav jawrduq ghawqmyani jav laer mae lor-e. Maqjav lawnmr-aq, ngar nawmaf-anr maqjav laer aernaeq ma laer. Aerkhawf ni nawmaf jawrduq ghawqmyani jav. Ngar ghofler-awr nae laeqhmq ler ma. Jawrduq khoer laeqhmq ghaq-euq taf nar, ngar oekaq-awr nae nawmaf-anr bae par sheuqlaf le ma. Ngaq naeq-aer bijawr-eu gharduq jeq lor-e. Teubaqda nae nawr ngar jawrgar lar garma khoer siqnya taef-a laer ngae, Tormav aqyawf-anr bae Sanqpaq Yeqsur bae narhaq mae. Nawr aqgeu deuq le-a laer ngamaf maqsiq nya nya laer. Aqjox janr nae ngamaf siqnya nmr laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr ma, hawr nae daef-eu saflar zir ma jeq. Ngaq-anr maqghoe taf nar, tiqghaq-iq Sanqpaq Yeqsur Miqyaer jawrgar lor-eq, tiqghaq-iq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae lor-eq. Teumirnae nawmaf ngaq-anr siqnya mirnae ngaq Da-anr khawf ni siqnya taef-a laer aertaq-euq Jarlif ardeuv pyeuf mae lor-eq. Teumirnae Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer tafler-awr nae aqduimaf iqnan tiq ghaq tirghaq ghaq yur geuflar ma lawr. Mqtav le-eu garma khoer aqgeu kanr nga laer lor-eq. Aqduimaf tiqgar lawr nav ir-eu taf nar, garma ghawqmya kanr danr nya mae lor-eq. Yarngae ir-eu khawf ni garma ghawqmya kanr danr paq. Tiqkanr lawr nav garma cancanr le tanlar lor-eq, dawqpae pae jav-eu. Maqnar lo tae-aer ir nar khawf ni gawqjawq maqdav-ir nya nar, gar jawrjawr nae irkeuv laer khawf ni jav nga. Aqduimaf maeqja meuq ir-eu, jeqha meuq ir-eu, kuvter meuq ir-eu khawf, aqduimaf nae ir-eu khoer aqjox-aer khawf ir nya nga lor-eq. Garma cancanr-awr ir nya, lokeu dziq nae ir nya, lo dziq nae ir nya, hurbir dziq nae ir nya. Maqngeur nar, taqpaqter le nar khawf ni lavlawq dziq nae awq le nya. Tiqgar garma khoer ghawqmya kanr danr mae lor-eq. Aerkhawf ni iqnan Sanqpaq Yeqsur jawrgar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu Miqyaer jawrgar le-eu garma khoer-aq, tiqkanr maqngeur-aq, maqdanr nga jeq lawr. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq laejae laejae povluf mae. Garma khoer-aq geudeuq danr nga. Aqjox ghae nae shir-eu jeq-anr baeler nya nga. Aqjox ghae nae mq khoertav le nya paq nga laer ghawqmya ghaq laejae luf-eu mae lor-eq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur dawrcoeni aertaq-euq garma tiqkanr maqngeur-aq maqdanr-a. Hawr nae garma khoerkanr-aq aqsur ghaq nga aertaf nar, aqyawf pyeuf ma laer aer-eu mae lor-eq. Aqyuif aqnyir dawr iqnan aqduimaf mq khoertav-anr bae ja keuvlar ma lor-eq. Tsawrhaqzaq nar, myaqmyaq nar lor-eq, aqduimaf tsawrhaqzaq nar, yawmuiq mr nar yawmuiq za-awr, yawdoer mr nar yawdoer za mae. Yawmuiq deuq-aq mq khoertav yale-awr, yawdoer deuq-aq siqbur lanma ya ir mae laer. Heu-aq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq taef maqngeur-eu, mirtsaqzaq, mirkhanqzaq khawf ni heulof-aer siqnya-eu mae lor-eq. Paershuir jan deuq maqaer, Iqsaqlam deuq maqaer, maqngeur nar ghawqmya jeq saqsaqnav-a, aqduimaf janduq maqdur ler-eu khawf, yawmuiq jeq janr nar mqtav yale-awr, yawdoer jeq janr nar siqbur lanma ya ir taef-a laer heulof-aer ngaeqtsaf ngaeqtsaf-aer oeka lef-euq khoer jav-eu mae, aqduimaf nuima lafkhoer. Teumirnae yawqghaq navluf tsawrhaqzaq nar tsawrmuiq geufmawf-awr yawmuiq jeq mr mawf-eu mae lor-eq. Aqduimaf daef-eu saflar zir maqngeur nar mq khoertav le nyani heulof-aer mrluf mae. Nar iqnan aqduimaf hawlef ngae mq-anr bae ngaeqkeuv nar, mq khoertav ngaeqkeuv taf nar, iqnan beu-eq aqduimaf-anr mawrlar nae siqnya-eu jeq nar tiv, mq lawr-eq mirtsaq nae dzeurler taf nar heugar bae mq laer kur nga aqyuif aqnyir deuq. Heu mq heu lafkhoer nga laer hurbir dziq nae le nya nga lor-eq. Hurbir dziq nae le nya. Aqduimaf-euq mirtsaq-euq lafkhoer nae mq heudeuq nga laer-aq, dawrcoeni ngaeq nae lor-eq, aqduimaf mrmyanq tiqjeq-awr nav ov taq ngae heugar bidzae ngae gaka lef nga. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq siq smr daef lof-aer anr nae แรงโน้มถ่วง aer nga lor-eq, แรงโน้มถ่วงของโลก aer nga lor. Heu jav-eu baqda mirnae suvka lef nya nga lor-eq. Laer, mirtsaq bae laer gatuv le nya nga. Aerkhawf ni, heu mq heugar nae dzeur ir-euq taf nar, วงโคจร heugar nae irdov-euq taf nar, aqduimaf tiqjeq-awr nav mrmyanq-eu gar bidzae ngae laer law-aer nga lor-eq, maqgaka ir ni heulof jav nya nga. Zawqzawq-aer lawr heulof zaw taq nae jav nya nga. Aqjeq mirnae aernar laer shuv-eu khoer maqanr ni irdov dzeur-euq baqda mirnae. Nar tsawrhaqzaq nga laer-aq, ardanq bae-eu tiqcar nar heugar bae, ท้องฟ้า heugar bae nar hurbir dziq nae khawf le nya nga. Aerkhawf ni heugar nae irdov dzeur-eu taf nar, อวกาศ laer kur nga lor-eq. Heugar nar aqduimaf tiqghaq meur haw ni heugar nae irdov dzeur-eu taf nar tsawrhaq jir ni laer budir lar mae lawr. Laer shuv-eu jeq maqjav pyeuf-ir baqda mirnae. อวกาศ khawf ni lekeuv nya nga lor-eq tsawrhaqzaq. Nymq-mr aqduimaf ya hawmawr-eu bala-anr khawf ni nawqtaeq ler-eu ghawqmya meuq mae lor-eq. America meuq bala nawqtaeq-aer nae darbof daef-aer nae sanqkhof le-eu khawf ni jav mae. Nar heugar khawf ni lekeuv nya nga. Nar mq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawr-eu duq khoer aqgeu tsanr nga nae aqyuif aqnyir deuq. Khoer tsanr nga laer-aq, hurbir dziq nae lekeuv nya mae laf? Maqlekeuv nya lor-eq. จรวด maqngeur nar, ยาน lekeuv nya mae laf? Khoer khawf ni maqlekeuv nya. Teumirnae ghawqmya ghaq ler nae of ler nae aer-eu, or, ngar can doe jir ma. Aerkhawf ni mq khoer-aq maqjav nga laer aer-eu mae lor-eq. Ngeur mae aqyuif aqnyir deuq. Mq khoer-aq aqduimaf tsawrhaqzaq nae tov-aer hurbir dziq nae maqlekeuv nya. Aqduimaf-euq myav nae tov-aer maqhaw mawr nya. Khoer-aq Miqyaer nae aqduimaf-anr laeqhmq naeqtaq-euq. Khoer-aq aqduimaf-euq shiqshaq jir heu nae hawmawr ler nya jeq maqngeur. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf mawrdo shiqshaq jir iqbax anr-eu heu hmq nae ghawq-ir nae mirtsaq Sanqpaq Miqyaer-anr bae jan-eu tsawrhaq deuq khoergar hawmawr nya mae. Siqbuir lanma khawf ni tiqkawv mae lor-eq. Nymr hurbir dziq nae khoergar jav ngar siqbuir lanma laer aqduimaf maqhaw mawr-ir nya. Aerkhawf ni aqduimaf mirtsaq-eu siq nae ghawq-ir nae mirtsaq siqbuir lanma-anr bae khoer sanr mirtsaq nawr maqnoeq pov maqnoeq par Miqyaer maqjan taf nar, garma heu kanr maqpov mawr-eu taf nar, nawr khoer nae nan yamawr-ir taef lor-eq. Khoernar mqmaq maqbyav zarzir zaqmawr-eu jeq pyeuf mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef mq khoertav lekeuv nya-eu mae. Mq khoertav le-eu garma khoerkanr Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma pyeuf-eu ma jeq. Iqnan aqduimaf paqwaqsaq arbae hawlef ngae, maqdzeur lar-euq gar hawlef ngae, saqsaqdav laer kur nga lawr. Aqyuif aqtsu nuijan pawdzer tafler nae sheuqghae-eu deuq ghawqmya ghaq lawr, aqyawfmaf daefler-awr nae maeq-awr tsov-awr shirdzeur-awr nae, aqyawfmaf-anr bae jaceuq, aqyawfmaf-anr jan, aqyawfmaf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf ni, tsawrtser lef ngae tiqjawr tiqghaq-iq ngar garma pyeuf ma, ngar mq khoertav le-eu garma ma laer maqngaeq haw nga lor-e, maqngaeq taq nga. Ngaq-anr bae jan nar mq khoertav yale mae laer tov-aer aertaq-euq boftaq-euq maqjav nga. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf dawrcoeni aer-eu, Ngar mq khoertav le-eu garma pyeuf ma laer heulof-aer boftaq mae lor-e. Aqjeq baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur mq khoertav le-eu garma pyeuf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Jarlif yawoer lafkhoer nae boftaq lor-e. Meqsirya tiqghaq daefle-awr nae khoerghaq jan tsawrhaq, khoerghaq nar kakhof-eu jeq aqduimaf-anr bae bifnaeq le-eu, aqduimaf-anr cawba le-eu gharduq mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq laeqhmq, Miqyaer nae aertaq-euq laeqhmq taq khoerghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae lor-e. Teumirnae heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae Sanqpaq Yeqsur jan tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer jawrgar lekeuv nya-eu garma khoer pyeuf-eu mae lor-e. Aqjeq baqda mirnga aertaf nar, Sanqpaq Yeqsur-aq lawr-eu keuka khoer byanbyan loflof-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu lawr-eu keuka muiqdui dui-eu khoer pyeuf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur nae shirgaq-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq Miqyaer jawrgar lekeuv nya mae lor-e. Khoernae ba tsawrhaqzaq iqbax mr-euq taf nar, aqduimaf iqbax nae buq-ir mawf nar aqjox yajanr nga laer aernar, yalawr yashaer nga. Ngar tiqjeq nav mrlaeq nar, yawryaq yasaef nga. Yawryaq maqsaef nya deuq nar, yarmir khawf khoeq teu khawf ni yasaef nga. Ngaq-euq iqbax bae bishir dan gharduq laer. Aerkhawf ni khoer-aq, nawr khar mrlaeq ngae tiqmawr tiqmawr yabi saef nga. Tiqjawr-iq saef jir maqbaw-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf yawqnan navluf iqbax mr-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq muiqdui dui-eu lawr-eu keuka pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf nae shirdan khoer, iqbaxzaq gharduq shirdan khoer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir duidui-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr bae, Sanqpaq Yeqsur nae lawrnaeq shaernaeq-eu shir-eu ghofdaef lar-eu gar jan tsawrhaq deuq-anr bae, aqduimaf-anr bae siqtir pirsaeq aqkawq khoer bifnaeq laf-eu baqdanae, aqduimaf kakhof jeq khoer zanya mae lor-e. Tser lafkhoer boftaq-euq mae. Garma yawhuiq kanr, yawdzer kanr can-eu tsawrhaq ghawqmyani myaq mae jeq, aqyuif aqnyir deuq. Khoergar bae le-eu tsawrhaq khawf ni ghawqmya myaq mae jeq. Aerkhawf ni garma khoerkanr-aq luq-ir saer-ir-eu garma pyeuf-a. Aerkhawf ni garma yawyaq kanr-aq, yawsuf kanr-aq, povmawr-euq tsawrhaq yawcuiv mae. Garma khoerkanr bae le-eu tsawrhaq khawf ni yawcuiv mae laer aer-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqyawf garma pyeuf ma laer aer nga laer-aq, yawqghaq navluf hawmawr nya-eu maqnga. Hawmawr nga laer-aq, yawqghaq navluf can mawf-eu garma maqnga. Marmarni siqnya-awr, marmarni jan-awr nae, urdaq coer-awr nae, laejae-awr nae yacan mae lor-e. Garma heukanr. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur-aq garma pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf mir-a lor-e. Yawjeq majeq ja nae lo nyiq mawr jawr-eu taf nar, tiq mawr-aq กรุงเทพ ir ma laer boftaq-awr, tiq mawr-aq แล้วแต่เวรแต่กรรม guiqlanq huiq nar irkeuv, maqhuiq nar maqir keuv nya laer heulof-aer boftaq ngae, iqnan aqduimaf กรุงเทพ bae ir-eu laer laeqhmq taq taf nar, aqduimaf aqgeu mawr dziq laer aqyuif aqnyir deuq. แล้วแต่เวรแต่กรรม irkeuv maqir keuv-awr ngir laer aer mawr dziq ir ma laq? Maqngeur nar กรุงเทพ bae ir ma laer aer khoermawr dziq ir ma laq? Ngar sharnoeq aqyawf navluf กรุงเทพ bae ir ma laer aer khoermawr bae dziq ler-eu paq lor-e. Aqjeq mirnae aernar, เป้าหมาย aqyawf nae arpyar daqtaq khoer marjawv ni ghae-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf mq khoertav le khawf ni tiqkawv mae aqyuif aqnyir deuq. Nawr le-eu maqle-eu maqsiq, le-eu paq lawr laer heulof ghae nar, nawr nuima maqsar. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar garma pyeuf ma, ngaq-anr jan nar Miqyaer jawrgar yale ma laer aer-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-eu garma heukanr bae ghoe-awr nae, mq khoertav le beu aqyuif aqnyir deuq lor-e, heulof-aer kurcawq mawf mir-a de lawr. Lafov paw Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nga aernar, ngar yawtsaq yawdawr ma jeq. Yawtsaq yawdawr nar, marjawv ni ghae-eu jeq-anr bae aertaq mae lor-e. Aerkhawf ni yawtsaq yawdawr nae ตรงข้าม nar aqgeu jeq nga. Khoernar ของปลอม maqtsaq maqdawr-eu jeq maqngeur gar bae aerkeuv taq mae lor-e. Yawtsaq yawdawr-aq, lawqhaw jeq-anr maqguv-a jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqjox dur nga aernar, shuir lof dur nga. Ngaeq-aer miqdzaq ngaeq-aer lanr nar, shuir teu ngaeq-aer muiq-eu muiq-eu dovlar-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, miqdzaq nae maqpuiv dzaq nya-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni ของปลอม taf nar, nawr miqdzaq เต็มที่ laer tiqpar mrsav laer pan nar, tiqjeq maqdzaeq larni puiv byov jir nya mae lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer, ngar yawtsaq yawdawr ma. Ngar marmarni ghae-eu jeq pyeuf ma laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae lor-e. Marmarni ghae-eu jeq nar tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nga. Mirnan tiqjeq, iqnan tiqjeq, nyiq sawr paeq tiqjeq laer heulof ghae-eu taf nar, maqtsaq maqdawr-eu jeq pyeuf nga lor-e. Mirnan tiqjeq ngae, iqnan tiqjeq ngae, nyiq sawq tiqjeq ngae nar, heu-aq marmarni ghae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer marmarni ghae-eu jeq khoer-aq, ardanq bae ngae nae nymq mr keuvni nyiq sawr paeq mqmaq maqbyav zarzir tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-eu jeq-anr bae ngaeqkeuv taq mae lor-e, yawtsaq yawdawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-aq, yawtsaq yawdawr marmarni ghae-eu jeq pyeuf mae. Ghawqmya ghaq, ngar Yeqsur ma, ngar khoerjeq-eu jeq ma laer aer-aer ghawqmyani dovle nga. Aerkhawf ni marmarni maqngeur-eu baqda mirnae, tiqhaeq larhaeq maqngar maqjav nya. Tiqhaeq larhaeq maqngar maqjawr nya. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq jaqmyawf myawf-eu iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, tiqhaeq nar dovlar shaw mae lor-e. Aqyawf-aq Miqyaer maqngeur-eu baqda mirnae. Teumirnae, iqnan aqduimaf marmarni ghae-eu ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer-anr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur aer, ngar daef-eu saflar zir pyeuf ma jeq. Aqdui ha-euq zir Miqyaer-euq lafkhoer jav mae lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui ha-anr bae bae-euq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae. Hawr nae Sanqpaq Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqduimaf shir paq ghae-eu jeq-anr maqbi shirni coer kur aer nga lawr, coer เป็นผู้ไถ่ cawba khof naeqlaf-eu, maqngeur nar kamq naeqlaf-eu, dan naeqlaf-eu baqda mirnae, shir-eu jeq nae shiqbuir lanma-anr ir paq-aer gar nae maqbi ir ni arpoeq khav duidui-eu Sanqpaq Yeqsur-euq zir nae aqduimaf-anr bae gheur zeur khof taq-euq baqdanae, heu-aq Miqyaer-anr lafkhoer, Miqyaer aqyawf daef-eu saflar zir ma laer teumirnae heulof-aer aer-eu mae lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bae kharjan deuq-aq, daef-eu saflar zir zanya mae. Aerkhawf ni maqjan deuq nar, daef-eu saflar zir khoer maqza nya lor-e. Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae lawr, ngaq-anr jan tsawrhaq nawmaf zir baw taef-a, zir za taef-a. Aerkhawf ngaq-anr maqjan tsawrhaq nar zir maqjav laer aer khoer aqjeq-anr mawf nga aer taf nar, aqduimaf maqbyav zir khoer maqjav-eu baqda mirnae aer nga. Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur ghoe-eu tsawrhaq deuq taef-aer mqmaq maqbyav zir daef-eu saflar zir khoer zanya mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer, garma tiq kanr maqngeur nar aqyawf tiq ghaq taef-a, Miqyaer jawrgar bi lekeuv nya, mqtav bi lekeuv nya, khoer yawqkanr yawf laer maqpar jav mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan-awq, Sanqpaq Yeqsur bae ghoe-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr kakhof-eu duq, aqduimaf-anr cawba-eu duq pyeuf mae lor-e. Iqnan aqduimaf baf janr lof-aer ma, baf tanqdar-eu janr, baf hmq-anr soq-anr janr, baf baqca coq-anr janr lof-aer, tiqghaq lawr nar jaqmyawf myawf mae lor-e. Lafnyir paw oedov-awr nae, khoer pu-anr khoergar heugar daqnoq keuvler nga jer, tarhaq-anr keuvler nga jer laer baf janrnaeq-a jer laer. Iqnan aqduimaf arpeu-anr maqle ni lafnyir paw janr-ir taf nar, janr khoeq khoeq nga lor-e. Khoerlof janr ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae baf khoer geuf nya mae laf? Maqgeuf nya lor-e. Marmarni baf teu nar, aqgeu jeq-eu baf maqkaq, arpeu pawnae, arpeu ir-awr nae, nar arpeu nae maqsaev taf nar, nawq-anr bae yawtsaq yawdawr laer maqsawr naeqlaf. Nawr par yur nae can khawf nuima khawf maqsar. Hawr nae nawr aqcawq-anr parbi haw-aer khawf, aqcawq tuf-aq sawq nar, heu-aq carlar maqanr nga, kawq-anr pawv nga laer siqnya mae lor-e. Heulof-aer dur lof-aer, iqnan aqduimaf lafnyir paw yawqjeq yawf-eu Miqyaer-anr bae ghoe-awr nae, ngar mq khoertav le ma laer aer-eu teu nar, ngaq nae ja lof-aer durler mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf marmarni ghae-eu Sanqpaq Yeqsur ghaq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf garma pyeuf-eu, yawtsaq yawdawr pyeuf-eu, daef saflar zir pyeuf-eu heughaq ghoe-awr nae, aqduimaf Miqyaer nae yajawr ler nya-eu daef saflar zir zanya-eu mq khoertav le nya gharduq aqyawf-anr bae jan-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer kurcawq mawf mir-a lor-e. Nymq-mr tiqghaq lawr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae siqnya mawf nya laer noeq-awr, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqsiq nyani jawr nae lor-e, iqnan siqnya mawf mir-a laer noeq nar khawf ni, nymq-mr muiq-eu aryamq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq-or. Nawmaf-euq uqduq tanqnymr, nawmaf-euq pu lafkhoer uqduq tanqnymr jav nar, dawqpae uqduq tanqnymr jav nar, nawmaf le-awr saqlaq deuq-anr bae narhaq-ir nya mae lor-e. Miqyaer-anr bae jan aqjox ghae-a, aqjox ya jan laer nawmaf narhaq-awr nae, nuijan tafler-awr nae, daef saflar zir kakhof paw tafler nae nawmaf ngaeqcawq ler nya-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr jan-anr Kalizaq pyeuf nya mae. Guiqlanq ma lawr, yawqghaq navluf Miqyaer bosav lor-e. Guiqlanq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Nawmaf narhaq-awr nae, heu yawmuiq mir-a, ghaq zalar mir-a laer noeq nar, lafov paw tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq-awr nae, aqduimaf gaq-eu tsawrhaq-anr, aqduimaf-euq cawq deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-anr khawf tiqpov cae naeq-awr nae bi narhaq nya mae lor-e. YouTube lafkhoer maq ติดตาม ni jawr-eu taf nar, Win Aqkaqyaq laer boftaq gar bae le-anr nae lawr, YouTube lafkhoer jir ni tiqpov ติดตาม naeq lor-e. Yawner ner lafov paw boftaq gar nawr ติดตาม dzeur taq nar khawf ni guiqlanq huiqma de lawr. Nawmaf yawjawr navluf cawba naeqlaf-eu ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr, guiqlanq huiqma de.